24, Aquino. To number 2, Perimeter James. Jordan outlet. Entama. The point guard sa gitna. Sa gilid. Matuti na. Leg drop. Malakas. Rebound. Number 27. Venezuela. To number 24, Bumaga. Entama. Tumatuti na. Number 14 to number 7. The high flyer. Malakas. Rebound. Number 11. To number 3. Aquino. To Ladrero. This is Jarte. Hindi ko to. 3. Inilaglag. Matuti na. Fake. Matuti na. Drive sa Getty. Tinira niya. Shot. Mahulong to. Ladrero. Bumaga. Lumipad. Number 23 sa gitna. Number 24 to number 7 bumukol. To Venezuela. This is Jarte. Inilaglag. Almazan. Malakas. Rebound. Number 7 in the high. Number 2 Ladrero. Shot and gugan. Makikita mo kaulugan ng basketball sa kanya. Outlet ako. Nakakabar mo. Tumakan sa big. Venezuela sa gitna. Inilaglag. Almazan. Ako. Rebound. Number 24. Batalla. Matuti na. Matuti na kayo. Hindi diskarte. Nakawala. Matuti na. Side step beauty. To number 1. Aquino. 15. Venezuela. To Ladrero. Perimeter J. Yan naman. Hindi diskarte si kaulugan. Fake. Natabek. Napunta sa gitna. Number 7. Binalik. Kaulugan ako. Venezuela. Inilaglag. Ay Betache sa Gedli. Inilaglag. Espinosa. Kick out. Kaulugan for 3. Nagut. Rebound. Ladrero. To Venezuela. Venezuela. Zigzagi. Betache. Dispisan sa madaling araw. Panghali na. Betache to Gonzales. Gonzales ngayon. Bounce pass. Batalla. Kaulugan sa 3-point area. Ibinigay. Gonzales. Nakawala. Kick out. Batalla. Shot is zero. To Almazan. Almazan. Nakawala mo. Nakawala ng dalawa. Ibinigay. Pego siguro. Aquino. Aquino ngayon. To Ladrero. Lagot. Rebound. Napunta. Batalla. Tatakbo ang atap ni Jordan. To Gonzales. Gonzales ngayon. To Baby Kisigulon. To Espinosa. Tutok. Butata. Napunta. Roque. To Ladrero. Ladrero ngayon. To Almazan. Almazan. Siya naman. Sa gitna. Pumutas. Lazy Rock. Lagot. Rebound. Napunta. Almazan pa rin. To Venezuela. Venezuela. Pumukol. Shot. Rebound. Ladrero. To Roque. Wala pa rin. Tabi na namupunta. Espinosa. To Batalla. Batalla ngayon. Batalla. Teardrop shot. Lagot sa kanya pa rin. Inilaglag. Gonzales. To Ladrero. Sa inilaglag. Venezuela. Batalla. Lazy Rock. Lakas. Rebound. To Batalla. Perimeter J. Wala pa rin. Rebound. Ladrero. To Aquino. Ay, Roque. To Aquino ngayon. Aquino. Outlet. Pinasa kay Pito. Almazan. To Aquino. To Ladrero. Ladrero ngayon. Mamimerda. Foul. Venezuela. To Almazan. Back to Venezuela. Venezuela ngayon. Back to Almazan. To Roque. Foul. Okay. Gonzales. To Betache. To Matuti na. Natabigan. To Lipata. To Ladrero for 3. Ball. Ladrero ngayon. Ladrero. To Betache. Steve. Para kay Zapata. Lipata. Lipata. Ibinigay. Number Aquino. Puta na napunta number 18 to Kaulugan. Kaulugan ngayon. Lazy Rock. Venezuela ngayon. Venezuela. Hoy, tabi ka, Neng. Tabi ka, tabi. Tabi kayo, tabi. Lumipad. Kaulugan. 15. Hindi. Kaulugan. Hinilaglag. Betache. To Batalla. Outlet. Vergara.
Hindi niya, foul! Tuwing tama. To Betache. Sumukol, malakas. Rebound napunta. Sa labas. Good, sa iba. Aquino lang muna. Iglag lang. Bago muna. Dadaan sa pick. Aquino. Tulatrero. Perimeter J. Short. Rebound. Dalawa sila. Vergara ngayon. Vergara. Eh tama, libre. Last 15 seconds. Hindi, Hentama, lady rock. Shot is good. 3, 2, 1. Ladrero, jersey number 2 sa gitna, inilaglag, number 11. Number 3 sa gitna, to number 24, floater, logot, rebound number 7. Number 7, pass to number 18, number 18, butataka. Sa gitna, nice nilantik. Pass to number 24. Aquino, pass to number 3 to Ladrero to Venezuela, logot, rebound, nabuta, number 7. Number 7 out then to number 23. Shot is good. Last two maganda nyo. Number 23, nabuta. Number 14, umikot, 18 nila dyan, logot, rebound. Number 14, iskabon. Ladrero. To number 18, bumaga. To number 7. Diba, number 27 outlet to number 32. Number 20, back to number 18. Number 18 shot, tugod, rebound. Sa akin ba rin? To number 20, wala pa rin. Tugod. Number 27, perimeter, tugod. Roque, pass to Aquino, napunta Ladrero, number 2, back to Aquino to Ladrero to Venezuela, to number 3, to Ladrero. Score natin, all 39. Venezuela. To Aquino bumukol, nagod, rebound, number 7. Kahulugan, pass to number 27, back to Kahulugan, bumukol, nagod. 5 seconds to shoot, tumama. Lipata, back to Aquino. To Roque, to Lipata, number 10, to Ladrero, shot, perimeter. To Kahulugan, 2 seconds. Number 3, pass to number 2, Ladrero, inilaglag, Venezuela to Ladrero, perimeter. Pass to Ladrero, perimeter, tugod, rebound, the black shirt, binigay sa kalaban. Number 3, to Lipata, shot, tugod, rebound, Venezuela, to Roque, foul. Lipata, pass to Ladrero. Ladrero, shot, tugod, rebound. Ladrero, pass, Roque, shot, tugod. Aquino, pass to Ladrero, shot. Number 12, Number 10, to Vergara, to number 13. To number 10, 5 seconds shot lang. Number 12. to Ladrero. Venezuela, number 27, foul. 55 seconds. Venezuela inbounding the ball. Pass to number 3 to Ladrero, number 2, foul. Last 30 seconds. Number 13, pass to Kahulugan. Last to Aquino, back to Venezuela, to number 3.